Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، إلى أرواح أصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. ثم الفاتحة إلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وأساتذتنا، وخصوصا إلى صاحب الكتاب الحفيظ ابن حجر الأسقلاني، إلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أمين بدري، ثم إلى أرواح أهل سلسلتنا يا الله، وإلى أرواح أهلنا يا الله، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر له، اللهم يسر لنا يا الله في كل الأمور، يسر لنا يا الله في كل حاجة، يسر لنا يا الله في كل طاعة والإبادة ببركاتهم وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian sambungan dari hadis ke-8 ialah atau hadis ke-134 dari kitab Bulughul Maram, atau hadis ke-8 dari Kitabus Shalah Babul Mawaqit, bab masalah waktu-waktu sembahyang. Sambungannya walahu an Uqbah bin Amirin. Walahu dan sabit bagi Imam Muslim. Lahu Muslim. Nang bepulpen. Hu-nya tuh Muslim. Riwayat daripada Uqbah bin Amir. Uqbah bin Amir ini kuburnya mun kada hilap di Mesir. Jadi alhamdulillah sampai ziarah ke sana, ke makamnya Uqbah bin Amir. Nah, apa ujar Uqbah bin Amir riwayat di Sahih Muslim, ya kan? Salasu saatin, ada 3 waktu. Ada 3 saat, ada 3 waktu. 3 waktu ini secara ijmalan. Karena ulun pecahkan, ada yang pecah 2, ada yang pecah 2. Berarti 2 tambah 1 tambah 2, 5. Nah, jadi ada 3 waktu secara ijmal, atau ada 5 waktu secara tafsil, secara terperinci. Ini disebut namanya waktul karahah, waktu makruh sembahyang sunat mutlak makruh. Nah, 3 waktu secara ijmal, 5 waktu secara tafsil. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanhana, menegah Nabi akan kami sahabat, karena Uqbah itu sahabat. Apa nang ditegah Nabi? An-nusalliya fihinna, akan bahwasanya sembahyang sunat mutlak kami fihinna, pada itu 3 waktu. Nah, pada itu 3 waktu. 1, Nabi kada memberiakan sembahyang sunat mutlak pada itu 3 waktu. Berarti dilarang. Wa an nakbura fihinna mautana, dan Nabi melarang akan kami mengubur kami fihinna pada itu 3 waktu, mautana, akan orang mati dari kami. Jangan mengubur mayat pada waktu itu nang 3.
Nah, jadi di sini ada dua hukum. Nah, yang pertama, Nabi melarang sembahyang sunat mutlak pada itu 3 waktu atau 5 waktu kena ulun pecahkan. Nah, itu larangan-larangannya adalah nahya tahrimin. Larangan yang haram. Nah, jadi yang mana-mana bu pulpit, pintangan anusalia fihinna itu nah, dabit halus-halus nahya tahrimin. Jadi larangannya tuh larangan haram. Nah, gitu. Kemudian Nabi melarang akan kami mengubur mayat pada itu 3 waktu. Nabi kita melarang. Nah, dabit di situ pintangan mautana itu nahya karahatin, akan larangan makruh. Nah, berarti kata-kata makruh itu berarti kada bedu sakena komplain gara-gara pengajian malam Sabtu di Triwijaya. Lalu orang kedua ini mengubur mayat imbah asar. Nah, ditata. Jadi nahyanya nahya karahatin. Kalau sembahyang sunat mutlak, nahyanya nahya tahrimin. Kalau mengubur mayat di 3 waktu itu, nahyanya nahya karahatin. Nah, jadi mengaji usahakan jangan sambil mengantuk. Karena salah mendengar, salah paham. Nah, nah, jadi apa-apa nang 3 itu? Yang pertama, 1 dari 3. Hina tatlu asyamsu bazigatan hatta tertafi. Ketika timbul oleh matahari bazigatan, mana awal timbul. Bazigah itu awal timbul. Hatta tertafi'a, sampai terangkat oleh matahari. Nah, ini nomor 1. Nah, di nomor 1 ini sebenarnya waktu karahahnya itu ada 2. Ada 2. Lah, ada 2. Jadi ada 2 waktu karahah. Al waktu la yusalla fihi ba'da subhi waqtani hakikatan. Al awalu ma ba'da salati subuh, ya kan? Wasani inda tulu'iha hatta tartafi'a qadra rumhin. Ada 2 waktu, yang 1 itu nah kita pecah 2. Yang pertama, waktu karahah jangan sembahyang sunat mutlak, jangan sembahyang hadiah, jangan sembahyang taubat, ya kan? Jangan sembahyang hajat, ya kan? Apabila jangan sembahyang tasbih, jangan sembahyang istikharah. Apabila imbah sembahyang fardu subuh. Jadi imbah sembahyang fardu subuh itu dimakruhkan sembahyang sunat mutlak. Mun kada mutlak kada apa-apa. Ang kaya tahiyatul masjid. Sembahyang jenazah, ya kan? Atau sembahyang ba'diyah subuh balong tagawi. Boleh. Imbah sembahyang fardu subuh, ya kan? Atau sembahyang gerhana bulan. Terjadi gerhana bulan imbas sembahyang subuh, boleh, silahkan sembahyang gerhana. Yang kada boleh itu sembahyang sunat mutlak. 1 ma ba'da sholati subuh, setelah sembahyang fardu subuh. Yang kedua inda tulu isyamsi, ketika rahatan timbul matahari. Nah, itu jadi nomor 1 itu pecah 2. Nya 5 kena. 3 secara ijmal, 5 secara tafsir. Kalau di Bujuri itu 5, Fathul Qarib itu 5. Di sini 3. Padahal 1 itu pecah 2, nomor 3 kena pecah 2. Berarti 2 tambah 1 tambah 2, jumlahnya 5. Nah, jadi ketika timbul matahari, rahatan timbul matahari di timur sampai terangkat matahari, ya kan? Barangkali itu jam 7-an itu, itu kayaknya dulu sembahyang sunat mutlak.
Gitu. Guru israk, guru israk boleh, karena israk itu jiwaktin, bukan mutlakun. Nah, dia minta boleh sembahyang israk boleh. Biasanya kita israk itu jam setengah tujuhan lih, 6.25, berarti setengah tujuh kurang 5. Dinta kada apa israk tak? Israk itu bukan sunat mutlak. Cuma imbas sembahyang israk tuh jangan menyunat sembahyang hajat, kain aja dulu, belum irtifa, belum naik lagi. Nah, sama itu. Jadi mudahan hidup nih berilmu. Amin ya Allah. Hidup nih punya berilmu, uh, kita kawa tahu mana boleh, mana kada boleh. Mun kita kada berilmu, ya nang ranjah terus tak. Sangkaan wajib kada tahu haram, sangkaan sunat kada tahu makruh. Nah, jadi perlu banget berilmu, bededengar tuh baru. Nah, sangkaan kita sah sembahyangnya, kada sah plus haram. Jakanya kada sah aja kada berdosa. Ala kulli hal. Ini mana kada sah, mana berdosa. Di dalam kitab hadis itu jar sarah hadis itu seperti orang puasa di hari raya. Orang yang puasa di hari raya Idul Fitri, orang puasa di hari raya di Idul Adha atau hari Tasyrik 11, 12, 13 itu kan puasanya haram. Kada sah plus berdosa. Dintu juga sembahyang hajat, imbas sembahyang subuh itu kada sah plus berdosa. Sangkaan bagus toh gawin sembahyang tak? Kada tahu mana kada sah, mana berdosa. Nah, akibat kada berdengar. Nah, sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya. Wahina yaqumu qa'imu zahirati hatta tazula syamsu. Dan waktu yang kedua, ketika bangkit qaimuz zahirah oleh unta yang belukup. Anu jar zahiruz zahirah itu wa qaimuz zahirah wa huwa al-ba'ir yakunu barikan fayaqumu min siddati haril ardi wa huwa nisfun nahar wa huwa istiwa halatas syamsi wa huwa zillu la yazid wa la yanqus. Jadi yakumu tuh kaimun tuh artinya berdiri. Zahirah itu daripada panas. Nah, jadi unta tuh asalnya belukup. Ketika tang harinya panas melaning. Melaning tuh bahasa hulu sungai melaning. Panas. Anu matahari itu di atas kepala. Nah, itu ngarannya waktu istiwa. Waktu istiwa itu ada di antara guru yang menerangkan 5 menit sebelum azan zuhur. Nah, 5 menit sebelum azan zuhur jangan menggawi sunat mutlak. Karena itu waktu istiwa. Berarti punya azan zuhur. Berarti hatta tazulu samsu sampai tergelincir. Karena punya tergelincir matahari berarti juhur. Itu mau. Nah, jadi 5 menit. Hendak apik tuh tarik lagi 10 menit. Hendak apik, jangan sembahyang tasbih, jangan sembahyang hadiah, jangan sembahyang hajat, jangan sembahyang taubat. Mantang-mantang sungsung sama sigit. Jadi perlu juga kita nih berilmu lah supaya jangan tagawi sesuatu nang haram. Sangkaan kita sembahyang tuh bagus dia beritaan. Ternyata ada sembahyang nang dilarang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, mengapa yuk jadi waktu istiwa itu? Karena jar waktu istiwa itu Allah Ta'ala menggurakakan neraka jahanam. Yasjuru jahannam. Ya kah? Jadi ketika waktu istiwa tuh neraka jahanam tuh digurakakan. Nah, itu di dalam kitab kita.
Jadi oleh karena itu 2 tambah 1 sudah 3. Nah, sambungannya ulang. Wahina tatadayaku huruf fa. Huruf fa. Hina tatadayafu syamsu lil gurubi. Ketika tatadayafu syamsu hampirnya matahari, ya kan? Beridapatnya matahari lil gurubi kepada tenggelam. Nah, ini pecah 2. Ini juga pecah 2. Jadi al-waktu la yusalla fihi ba'da salatil asri waqtani aidan al-awwalu ma ba'dal asri ya kah wasani inda gurubiha. Ini ada terpecah 2 juga, nomor 3 ini terpecah 2 supaya jumlahnya kena 5. 1 setelah sholat asar. Jadi imbah sembahyang asar jangan sembahyang sunat mutlak. Ini imbah sembahyang asar menyunat. Ano inta tangguh kisah hijrah nih. Ano awal-awal bertaubat. Nah, apalagi calon mintuha ada di belakang. Oh, lalu menyunat imbah asar. Kada tahu jurang bungul jurang itu. Nah, jadi hidup inilah sangkaan hendak dipuji. Kada tahu di wadah urang. Kada mau kada beilmu. Kada mau kada beilmu. Kada mau kada beilmu. Nah, jadi hidup ini memang harus dituntut beilmu. Into. Artinya suka kada suka, senang kada senang, nuntut ilmu itu wajib. Karena kita punya beramal beribadah mun kada ada ilmunya, sekalipun bujur tetap kada sah. Apalagi kada bujur. Kan kada bujur lo nih. Nah, jadi sekali lagi tidak ada sembahyang sunat mutlak imbah sembahyang asar. Yang kedua, indah guru biha, rahatan apa? Tinggalamnya matahari. Nah, jadi ulun lihat di dalam kitab itu nang imbah asar tah lawan imbah sembahyang subuh ada 2 waktu. Kalau istiwa kan 1 waktu, berarti 2 tambah 1 tambah 2 5 tadi kan, padahal kan 1 1 1. Yang paling makruh adalah indah tulu dengan indal gurub. Ketika rahatan timbul matahari, karena itu mirip dengan penyembah matahari, atau rahatan matahari tinggalan, itu syiddatul karahah, bersengatan makruh tahrimnya itu kuat. Imbah asar aja kada boleh, apalagi rahatan tinggalan matahari. Imbah sembahyang subuh aja kada boleh, apalagi rahatan timbul matahari. Itu karnus syaitan. Ada istilah ngarannya tanduk syaitan. Jadi tanduk syaitan. Nah, gitu. Apa kita terkadang itu Bang, munya timbul matahari itu apa namanya? Ujar nang anom apa? Sunrise. Ini kekanakan ya Allah ini. Hakun melihat matahari timbul tuh naik ke puncak Bromo. Silahkan naik ke Bromo, cuma jangan kada sembahyang subuh. Gunung kawa dinaiki, masjid kada kawa. Kan nyawa taruhannya. Ada nang meninggal. Ya kalah. Hidup nih jangan aneh-aneh gitu nah. Nggih, silahkan pencinta, penggemar, silahkan suka, cuma pasan 1, jangan tinggalkan sembahyang subuh. Yang kedua, anak tinggal matahari itu apa pula? Sunset. Gitu kita. Jangan tinggalkan sembahyang maghrib. Jaga sembahyang maghrib. Silakan melihat matahari tinggalan.
Ingatakan tapakor, saurang kinagin macangan mati tinggalam. Matahari itu adalah waktu. Karena umur kita ya hari. Munya tinggalam matahari berarti sehari sudah. Karena kamariah, bulan kamariah itu dihitung dengan berdahulu malam. Paham? Itu tuh kita antara maghrib isya. Ini termasuk awal hari gitu nih. Imbah isya nih awal hari. Apabila bidayatul yaum itu alal khair, mudah-mudahan pagi besok, siang besok, mudahan kita di dalam kebaikan. Karena kita bidayahnya kita mulai dengan kebaikan. Kita. Maghrib isya itu awqatun mubarakah. Awqatun mubarakah. Imbah sembahyang subuh itu awqatun mubarakah. Imbah sembahyang subuh itu awal nahar, awal siang. Kalau maghrib awal malam. Cuma pulang maghrib itu pulang awal hari pulang. Karena hari itu malam dulu hanya siang. Ramadan. Mana dulunya tarawih lawan puasa? Tarawih dulu. Hanya puasa. Kada mau puasa dulunya tarawih. Berarti kan tarawih semalam. Tarawih dulu. Malam dulu hanya siang. Nah, jadi hibatnya baina isya ini nih. Hibatnya awal malam nih. Nah, itu jaga. Nah, kemudian ulang sambungannya. Jadi sekali lagi ada 5 waktu tahrim. Ulun ulang. 1 imbah sembahyang subuh. 2 rahatan timbul matahari. 3 waktu tengah hari namanya istiwa. 5 menit 10 menit sebelum azan zuhur. Kemudian yang ketiga imbah sembahyang asar. 5 rahatan tinggalam matahari. Itu makruh tahrim bagi melaksanakan sembahyang sunat mutlak. Adapun masalah mengubur mayat itu kada haram, Bang. Cuma makruh aja. Mengapa alasan makruh? Barangkali kan waktu itu bagus dibawa amal, bawa baca Quran, bawa berzikir, bawa beramal, bawa berzikir. Ketika mengubur mayat, lalu kita tinggal zikir, kan modelnya sama itu tah. Nah, sama itu. Nah, sudah. Makruh aja kada haram. Nggih, kada jadi masalah toh. Hendak mengubur mayat imbah asar gitu ta. Nah, kemudian ulang sambungannya. Wal hukmu sani, bermula hukum yang kedua. Hukum kedua istiwa. Nang tengah hari, nisfun nahar, syiddatul har. Azillu la yazid wa la yankus. Bayang tidak bertambah, tidak berkurang. Matahari rahatan di tengah kepala. Itu istiwa namanya. Nah, hukmu sani itu. Indah Syafi'i, menurut imam kita Imam Syafi'i. Min hadisi Abi Hurairah, daripada hadis Abi Hurairah, bisanadin daifin, dengan sanad yang daif. Wazada, dan menambah itu Abu Hurairah, hadis Abu Hurairah, apa tambahannya? Bintangan hukmu sani istiwa illa kada haram, illa kada makruh tahrim yaumal jumu'ati, yaitu hari Jumat. Berarti hari Jumat waktu istiwa itu kada haram sembahyang sunat mutlak. Mengapa? Inilah keistimewaan hari Jumat. Ada satu kitab yang disusun oleh Ibnu Qayyim. Ibnu Qayyim ada menyusun kitab, isinya itu tentang padilah keistimewaan hari Jumat. Mun kada hilap di dalam kitab itu 33 keistimewaan yaumul Jumat. 33. 1, 2, 3, 4. Hari Jumat tuh. Tadi Jumat lah. Ternyata Imam Sayuti pulang.
Ternyata Imam Sayuti mendatangkan satu tasnif, satu kitab yang isinya menerangkan khasaisul Jumat itu ternyata sampai 100 khasais. Hari Jumat ini luar biasa. 100 kalinya. Nah, diantaranya keistimewaan hari Jumat ini, diantaranya hari Jumat ini adalah abdalul ayyam, sepaling abdal hari. Siapa orang yang sholat Jumat lalu inya berjumat dengan Jumat yang kedua, maka Allah ampuni dosanya antara Jumat dengan Jumat dan ditambah 3 hari. Berarti seminggu 7 hari ditambah 3, 10. Berarti hari Jumat berbanding dengan hari Kamis, hari Sabtu, hari Ahad, hari Rabu, hari Selasa, hari Senin, itu perbandingannya 1 dengan 10. Kita baca salawat nih. Man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi asyra. Siapa orang yang bersalawat kepada aku Nabi Muhammad 1 kali salawat, maka Allah bersalawat ke inya 10 kali. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, kemudian kita bersalawat di malam Jumat atau bersalawat di siang Jumat, itu gandaannya 1 salawat itu dikali 10 dikali 10. Nah, berapa tak? 100. Ini nang bisa kumpul tuh malam Jumat baca burdah tak? Ini nang bisa kumpul nih nang habis sembahyang subuh membaca dalail khairat. Mengapa gerak? Karena membaca salawat di hari Jumat, kalau di hari Kamis 1 salawat dibalas 10. Kalau salawat di malam Jumat dan di siang Jumat, itu 1 salawat dibalas 10 dikali 10. Berarti berapa tuh? 1 balas 100. 1 kali 10, 10. 10 dikali 10, 100. Berarti 1 salawat di hari Jumat. Jadi oleh karena itu dengarakan seberataan yang hadir, ulun memadahi diri ulun. Yuk kita malam Jumat yuk. Yuk kita hari Jumat yuk. Perbanyak salawat lawan Nabi kita Muhammad. Yaumul Jumat Sayyidul Ayyam. Wa Muhammadun Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Ju'ilatus siyadah lisiyadah. Jadikan pemimpin untuk pemimpin, maka jadikan hari Jumat untuk memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad. Ini luar biasa hari Jumat ini. Jadi hari Jumat itu sama 10 hari selain Jumat lah, jangan terbuat. Jadi 1 berbanding hebat Jumat. 2. Hari Jumat itu ada waktu nang mustajabud dakwah. Doa itu mustajab. Ini bukan setahun sekali. Ini pikuli Jumuatin. Mulai malamnya sampai siangnya. Apabila Allah aja nang tahu. Nang kaya malam Lailatul Qadar. Hidup berapa itu Ramadan? Allah aja nang tahu. Nah, jadi oleh karena itu di Jumat itu ada 1 saat nang sedikit saatun khafifah. Di dalam hadis riwayat itu Nabi memadahkan saatul ijabah itu, Nabi kita mengumpulkan ibu jari dengan kelingking sama ini. Nah, waktu tuh sedikit bener. 1 mat bener. Lalu ulama khilafiyah, ada yang memadahkan khatib di atas mimbar waktu duduk, ada yang duduk antara 2 khutbah. Yang kita membaca akhir Rajab Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah 35 kali supaya setahunan duit jangan pagat jar, asal jangan digunting aja.
Insya Allah kada kesulitan duit, kesulitan ayam bisa. Han, itu orang berita. Cuma riwayat yang paling masyhur, riwayat yang paling wantar itu adalah sebelum maghrib, ujung-ujung Jumat tenah, imbah asar, parak maghrib malam Sabtu. Itu jar waktu gaplah. Kita ini terkadang sebelum maghrib tuh mengapakah diulah? Kehendaknya lah Jumat barang itu ada ulama menyebut sore Jumat imbah asar itu disebut namanya Auqatun Fatimiyin, waktunya Sayyidah Fatimah, karena Fatimah anaknya Nabi kita Muhammad ketika parak ajan maghrib malam Sabtu dah di sejadah sidin berdoa, sidin istighfar, sidin bebacaan minta lawan Allah. Nah, ini jelas Fatimah ini ilmunya datang dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kehendak kita bukan Jumat aja mengkawa, setiap hari biblah, setiap hari tenah. Gitu. Nang mirip kayak haulan abah guru sekumpul rajin. Nah, sudah kalau kita membaca apa tak? Ya Hanan, ya Manan, ya Qadi mal ihsan. Padahal itu dirindukan setiap hari sebenarnya. 1,5 jam lagi ajan maghrib, dah. Kita terkadang happy lah, berjalanan lah. Jadi mengapa ulama banyak yang memiringkan waktu itu? Karena waktu itu waktu gaflah, waktu lalainya manusia. Nang kayak malam Lailatul Qadar juga, banyak nang melayur, ujar. Nya kan panas kada, dingin bener kada. Nah, model kayak itu tak kayak tanam gitu nah itu tak. Jadi alhasil itu keistimewaan Jumat. Nah, apalagi keistimewaan Jumat? Keistimewaannya tidak ada makruh tahrim sembahyang sunat mutlak ketika waktu istiwa. Alasannya Allah Ta'ala di hari Jumat kada menggurakkan api neraka. Sekalipun harinya panas. Hari Jumat tuh harinya panas itu nah. Tetap neraka itu kada digurakakan Tuhan. Mengapa gerak? Li syarafi yaumil Jumat, karena mulianya hari Jumat. Bahkan orang meninggal di hari Jumat pun beruntung. Ya kan? Dapat magfirah, dapat keampunan, selamat daripada fitnah kubur. Jadi luar biasa. Jumat ini Masya Allah tabarakallah. Nah, nah kemudian pulang sambungannya. Nah kemudian itu istisna. Cuma sore Jumat kada, berarti imbas sembahyang subuh Jumat kada istisna, tetap aja makruh tahrim. Jadi makruh tahrim itu pintangan istiwa aja, istiwa hukmusan itu deh. Nah sama itu. Nah kemudian wakaza li Abi Daud, seperti itu juga hadis Sunan Abi Daud daripada Abi Qatadah dan seumpama Abi Qatadah. Nah kemudian pulang hadis yang ke-9 atau hadis ke-135, hadis ke-9 dari kitab Babul Mawaqit atau 135 dari keseluruhan hadis. Nah itu udah kita belajaran. Wa an Jubair bin Mut'im, riwayat daripada Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu. Jubair bin Mut'im itu anak siapa? Mut'im itu bin Adi bin Naufal, Naufal bin Abdi Manaf. Nya ada kan Abdul Manaf. Jadi ulun-ulang, Jubair bin Mut'im, Mut'im bin Adi bin Naufal, Naufal bin Abdi Manaf. Ini besepupu Nabi nih. Nah ya kan? Qala berkata Jubair. Jubair ini di dalam kitab As-Salama Qabla Hunain. Sidin masuk Islam sebelum peperangan Hunain. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa ujar Nabi? Ya Bani Abdi Manaf,
wahai anak cucu Abdi Manaf. Nabi kada mengiau ya Quraisy kada. Wahai keturunan Abdi Manaf. Sama ini. Abdi Manaf itu mun kada salah al-jaddus salis lin Nabi SAW, kai yang ketiga, salis itu ketiga, kainya Nabi kita Muhammad SAW. Gitu. Ya, orang Arab tuh kadeda pang istilah kita nang kai, datu, tatung tuh kadeda. Inya jadun gitu nih. Paling jadul awal, jadus sani, jadus salis. Kalau kita ada kai, datu, tatung, apalagi anggah, mangga, betul kan mangga. Nah jadi alhasil Abdul Manaf itu kai Nabi yang ketiga. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab. Muhammad Abah Sidin Abdullah Abah Sidin Abdul Muttalib. Berarti Abdul Muttalib kai pertama, kai satu. Abdul Muttalib punya abah Qasim, ya kah? Hashim Qasim anak Nabi. Hashim punya abah Abdul Manaf. Berarti kai satu, kai dua, kai tiga. Kai satu Abdul Muttalib, kai dua Hashim, kai tiga Abdul Manaf. Ya Bani Abdi Manaf, wahai anak cucu Abdi Manaf. Di dalam kitab Bajuri itu Abdul Manaf itu punya 4 anak. Satu Hashim, nanti deh Hashim kai Nabi yang kedua. Kemudian Muttalib, Naufal, ada kalau Naufal tadi teh, nang Jubair bin Mut'im bin Adi bin Naufal. Nah Naufal tuh anaknya Abdul Manaf, ya kan? Jadi Abdul Manaf itu anaknya berapa? 4. Itu telunjuk ulang. 4. Satu Hashim, kedua Muttalib, 3 Naufal, keempat Abdul Syamsin, ya kan? Riwayatnya Jubair bin Mut'im bin Adi bin Naufal bin Abdi Manaf. Berarti Jubair itu kai sidin Naufal, Naufal bin Abdi Manaf. Apa ujar Nabi? Wahai Bani Abdul Manaf, la tamna'u ahadan tafa bihadzal bait. Janganlah kalian melarang akan seseorang, lelaki kah, bini-bini kah, tapak yang tawaf ia ahadun bihadzal baiti, dengan ini baitullah. Jangan melarang orang tawaf. Apabila kah waktunya imba asar kah, imba sampai yang subuh, jangan ditangati orang tawaf. Nah, dia minta. Mudahan kita sampai ke sana, amin. Amin ya Allah. Ada padilah tawaf tuh ada padilah tawaf tuh masya Allah. Gitu. Jadi jar Allah Ta'ala menurunkan di Baitullah itu 120 rahmat. 120 rahmat. 60 rahmat Allah unjuk kepada orang yang tawaf. Kepada orang yang tawaf. Kemudian Allah unjuk 40 rahmat kepada orang yang salat. Orang yang salat di hadapan Baitullah. Kemudian Allah unjuk 20 rahmat bagi orang yang memandang Baitullah. Nah, seandainya kita lah di luar lah, nang pas banget tuh pintangan hotel tower Zam-Zam itu nah, Volmen kan? Nah, itu kelihatan itu kelihatan. Masya Allah. Yang lain tuh dinding tak? Jadi melihat Baitullah tuh aja 20 rahmat. Sembahyang di hadapannya 40 rahmat. Kawat tawaf 7 putaran. Biar tawaf sunat. Ada tawaf umrah kah? Kalau tawaf umrah kan imbahnya sa'i. Anu tawaf aja ya. Berapa tadi? 60. 20 tambah 40.
60 tambah 60. Nah, itu padilah tawab tuh, Masya Allah, Masya Allah. Gitu kita. Ada lagi di dalam hadis, siapa orang yang tawaf, tawafnya itu habis sembahyang subuh, tawaf sampai timbul matahari isyraq. Yang kedua inya tawaf imbah asar sampai tinggalan matahari. Nah, itu maka Allah ampuni dosa inya. Allah ampuni dosa-dosa inya. Jadi ada keistimewaan tuh orang nang tawaf pagi sore itu nah asbah tua amsa itu sabahan wa masaan. Jadi seandainya ada travel kita Maulana, mudahan tambah maju tambah sukses, amin. Jadi ada waktu kosong umpama hari pertama umroh. Nah hari kedua kan istirahat tah. Hari ketiga kena umrah lagi. Hari keempat kosong tah. Hari kelima umrah lagi umpama 3 kali umrah. Nah gunakan kosong itu memperbanyak tawaf. Di dalam kitab Ihya mun kada hilap ujar Imam Ghazali, selama kita di Mekah itu 3 yang diperbanyak. 1 banyaki umrah, ya kan? Anu tuh umrah mandiri ya. Ya Allah, dari travel umpama 2 atau dari travel umpama 3, sisanya mandiri lah. Nah, atau yang kedua banyaki tawaf. Karena 7 putaran sembahyang 2 rakaat sunat tawaf, istirahat 1 mat, tawaf pulang. Perbanyak tawaf. Ya kan? Yang ketiga banyaki minum banyu zam-zam. Tampulo di sana. Sini punya sungai. Punya sumur. Ayo gratis bebuannya kali. Ya Allah. Nah, diminta didacing orang bawa. Ditimbang orang. Jadi alhasil tawaf itu luar biasa. Ada lagi padilah, siapa orang yang tawaf 50 kali, khamsina marrah. Itu di hadis tuh. Maka inya itu seperti kakanakan nang hanyar lahir. Wah, ada kegembangan tak? Cuma 50 tuh munya pagi sore 2 lah. Bisa sehari itu lah mun kawa sehari itu umpama lah imbah zuhur tawaf, imbah asar tawaf, imbah maghrib tawaf, imbah isya tawaf, imbah sembahyang subuh tawaf. 5 sudah. Kaina umpama ulihi 5 hari. Berarti 5 kali 5 25 bulik nih. Daftar umrah pulang ke travel Maulana. Supaya mengganapakan 25. Ya di dalam kitab hadis itu kada pasti pi anin wahidin pada masa yang satu, boleh aja pi umrin wahidin pada sekali umur hidup. Dikredit. Jadi umrah pertama kita kawat tawaf umpama 4. Umrah kan 3 sudah. Ada tawaf tuh. Kena tawaf sunat umpama 2 5. Berarti 10 kali umrah tak? Daftar tarus tak? Imong ya. Kada itu padilah ada tuh. Jadi ulun terdapat padilah tawaf itu ada. Padilah tawaf itu ada. Ada lagi 1 kali tawaf aja. Siapa orang yang tawas 1 kali tawaf itu seperti pahala adli rakabatin, bersedekah memerdekakan 1 budak. Kita jangan harga budak lah, harga unta aja berapa harganya nah? 40 juta, 50 juta, 40 juta harga unta. Siapa wani bersedekah 40 juta? Kita cilingan lalu aja bagi jam lalu. Subhanallah. Sudah lewat. Alhamdulillah.
Di Cilingi, ngarannya gini Cilingan. Mengapa Cilingan tuh disambat Cilingan? Karena rancak di Cilingi. Pada dibuati. Mengapa sumbangan, dasar sumbang, orang nyawa bepintaan. Tuh orang beheri, mengapa kata Cilingan tentang Cilingan, sumbangan dia. Gitu kita. Nah, itu padilah tuh. Jadi padilah satu tawaf sama memerdekakan satu budak. Padilah tawaf pagi sore, imbah sembahyang subuh sampai timbul matahari, imbah asar sampai tinggalan matahari, dosa kita diampuni Allah. Siapa yang tawaf 50 kali, sekalipun kita kada mampu dalam satu umroh, boleh kita kredit beberapa umroh, yang penting jumlahnya 50 kali tawaf, itu orang itu seperti kakanakan hanyar lahir, bersih kada dosaan. Mudah dapat padilah ini. Nah, dia rajakin daftar tak? Dah sudah. Apalagi wasalla, dan jangan tangati orang sembahyang. Ayat tak saatin apa jua jam saat nang ahadun itu hendak bayarnya min lailin kah, malam kah, au naharin kah, siang kah. Berarti punya malam siang, malam 12 jam, siang 12 jam, tabuatlah imbah asar, tabuatlah imbah sembahyang subuh. Silahkan tawaf, silahkan sembahyang sunat mutlak. Tidak ada waktu tahrim. Inilah keistimewaan Mekah. Dangarakan ulun, istimewa Mekah itu banyak. Di antaranya Mekah hadratun rabbaniyah. Hadrah rabbaniyah, artinya rumah Tuhan. Ibaratnya kita tuh presiden apa ngarannya? Istana open house. Anak juga salawat. Open apa open? Buka house. Rumah. Bahkan ada kegampangan Allah open house. Labbaik Allahumma labbaik. Mudahan sampai ke sana beritaan. Amin ya Allah. Itu Mekah itu hadrah rabbaniyah. Adapun Madinah hadrah nabawiyah. Mudahan kita ziarah ke Madinah. Amin ya Allah. Yang kedua di antara keistimewaan Mekah itu masabatan linnas. Masabah itu tempat pahala. Sawab itu kan pahala. Masabah itu timbunan pahala, tempat pahala. Jadi ampun maaf, mun ada orang itu baduit kada pernah tulak umroh, kada melaksanakan ibadah haji, belum mendaftar, rugi. Hidup mun hendak beberkah umur, bawa ke sana. Bukan umur aja nama berkah, duit kan beberkah. Satu ibadah di Mekah sama dengan 100.000 kali untung. Bukan 10, bukan 1.000, 100.000 kali. Kita berjuhur di Mekah sekali, sama kita berjuhur 100.000. Berapa tahun jakanya kita sembahyang juhur tak? Setahun kan 360. Berarti 100.000 dibagi 360. Kalkulator itu aja nang tahu. Ulun kada dapat menghitung akan. Artinya kan sehari di Mekah berkah. Satu hari di Mekah berkah. Yuk yang berduit yuk. Mudahan harta berberkah, mudahan umur berberkah. Karena Mekah itu masabatan linnas. Mekah itu hadrah rabbaniyah. Bahkan keistimewaan Mekah sampai imbah asar kah, istiwa kah, imbah sembahyang subuh kah, nang 5 waktu tahrim itu tak ada di Mekah. Pian anak sembahyang hajat, sembahyang tasbih silakan. Hibat Mekah nih, Masya Allah. Hibat pada hari Jumat. Kalau hari Jumat imbah asar tidak boleh. Hari Jumat imbah sembahyang subuh tidak boleh nyunat mutlak. Cuma istiwa tang hari aja boleh. Kalau di Mekah imbah sembahyang subuh, imbah sembahyang asar, istiwa bebas. Silahkan sembahyang hajat. Ini hibatnya Mekah. Mudahan sampai ke sana pada saat. Amin. Siapa yuk kada rindu di sana yuk? Rindu di sana. Apalagi orang suah ke sana. Makin air rindu. Gitu kita.
Ini kira-kira berinduan lah orang kada pernah ke Mekah, lawan suah ke Mekah. Kira-kira nang mana yang paling rindu nah? Orang tuh nah suah kawin, lalu janda, lalu duda. Nih kira seandainya berhandakan kawin, kira-kira nang bujang kah hendak paling hendak kawin, atau yang suah kawin kah hendak kawin? Kira-kira yang suah sako marasani ke Makkah maksudnya. Karena salah paham bulang. Nah, itu di hadis itulah rawahu al-hamsah, meriwayatkan ini hadis imam yang 5 itu Sunan 4, Musnad 1 Ahmad bin Hambal, itu imam 5. Mensahihkan akan ini hadis Imam At-Tirmidzi dan Ibnu Hibban. Nah kemudian hadis yang ke-10 kita tahan, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh-salehah, mudahan mati kita husnul khatimah, mudahan umrah haji berataan. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq, min syarri ghasikin idza waqab, wa min syarri naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Abdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallam. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Oh ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين آمين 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين اللهم أوصل ما قرأناه وما أملناه من أنواع الخيرات إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلى أرواح أصحابه وأزواجه وذريته أجمعين ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وأساتذتنا وخصوصا إلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أمين بدلي وخصوصا إلى المرحوم حجي مولانا بن حجي جفري ثم إلى المرحوم مهدي بن سالمي ثم إلى أرواح أهلنا يا الله وإلى أرواح أهلنا يا الله وإلى أرواح أهلنا يا الله وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافي واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم يا الله روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم يا الله خطرا من خطر النيران ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.